Hallelujah, haino hai lamsogo norokno Hayung TV YouTube channel o. Chwng tini bo haino hai swrwnglainai kwplai khaiwi Elem Kwthar Bible ni kokno. Tini ni topic wngkha Puito bai Samung. Hallelujah. Phaidi hwnkhe chwng porilai wano Jakob chapter 2 verse 26 o chwngno tamo sa. Hallelujah. Hakhe tabuk phola kwrwi mang kwthwi wngma twi samung kwrwi puito bo kwthwino hai sao. Hallelujah. Uansuk di tabuk chwng Christian hinwi kwbangma borok bole gosilaio tei puito bo khlaio. Puito le khlaio, haphano bo puito khlaima twi Kaitorni samungno khe se khlaiya. Ang puito khaio, ang Christian hinwi gosio, haino nogo chok chok achukjak. Hallelujah, o kokno no sai tongo ta. Puito kwrwi samung mang kwthwi hai sao, hallelujah. Chwng puito khlaima twi no samung bo khlaina nango. Chwng samung khlai kha bwle, hinkhe aro puito bo tongna nango. Nwng tongmung no puito khlaio, puito khlai phano nwng samung se khlaiya aro. Hinkhe nini bisas khaimani je puito khaimani obo kwthwi, mungsa buya bo, mungsa photiphol manya bini. Hinkhe nwng samung le khlaio no thik no Kaitorni samung no, haphano nwng aro jaga puito se kwrwi hinkhe aro tamo ba? Abo bo kwthwi hinwi sao. Hallelujah. Tei chwng tamo nang hinmale puito bo nango, samung bo nango, hinkhe se chwng Kaitorni mokolo kaham hinjago. Hallelujah. Phaidi hinkhe chwng teibo srai srai wnglaimani bagwi tei kaisa no porilaiano. Jakob chapter 2 verse 22 o chwngno tamo sa. Hallelujah. Nwng siya deba samung khlaima o bini puito bo tongo? Hai sao, hallelujah. Samung bo tongo, bo samung khlaima bisingtwi no puito kwrak wngo, hai sao, hallelujah. Samung khlaima jagao puito bo tongo, tei samung khaithani puito bo tongo, puito khaithani samung bo tongo hinwi sao. Haikhe se teibo tamo hinwi male puito kwrak wngo hinwi sao. Bwkha teibo raksai phaigo, haikhe tei Kaitorni samungno bwkha bai yachak sugwi khlai mano. Hallelujah. Oboni bagwino chwng norok ang joto borokno puito khlaima twino chwng Kaitorni samungno bo khlaina nangnai. Chwng jemon puito khlaio, obo hai kheno Kaitorni samungno bo khlaina nangnai. Hinkhe se chwng Kaitorni mokolo kaham hinwi romjaknai. Hallelujah. Hallelujah. Hai khe chwng tei kaisa topic porilaiano. Jakob chapter 2 verse 24 o. Hakhe norok saui man kha, borok samung khlaima bai se Kaitor bai kaham hinwi romjago, puito khlaima simi ya. Oro khe srai srai wngsuk kha naila. Puito khlaima simi bai wngsuk ya, borok Kaitor bai kaham hinwi romjaknani samung khlaima bai se kaham hinwi romjago. Hallelujah. Kwbangma borok rok tabuk obo haino Kaitor o tongo hino, haphano borok tamo ba puito khlaio, bebak khlaio, tamo Kaitorni samungno kha khlaiya. O puito khlaimani o samungno bo khasi khaiya khe bahai khe kaham hinwi romjaknai ba? Nwng puito khlaima obo kwthwi puito hinjago bono khe. Hallelujah. Hinkhe nwng puito le khlaio no thik no, samung se khlaiya khe oro nini tamo benefit phaina ba? Hallelujah. Hinkhe nwng samung le khlaio no thik no, nwng puito se khlaiya aro bisas se kwrwi nini. Hinkhe aro tamo benefit phainai? O kokno no sai tongo. Puito simi bai ya, samung khlaima bai bo Kaitor bai kaham hinwi romjago hinwi sao. Hallelujah. Tei bwswk se srai srai. Samung bo nango, puito bo nango, hinkhe se chwng Kaitorni mokolo kaham hinwi romjaknai. Hallelujah. Tei norok srai srai wngkha na, puito tamo, samung tamo. Chwng Kaitorni mokolo kaham hinwi romjaknai hinkhe puito bo nango, samung bo nango. Haino mangnang achuk ta tongdi. Ang Kaitorno puito khaio, ang Jisuno puito khaio, ang Jisuno gosio. Ni gosima bai nwng nogo chok chok achuk tongkha khe bo nini samung de wngno ba. Hallelujah. Oboni bagwino puito khlaima twino samung bo khlai di. Samung khlaima twino puito bo khlai di. Nwng uansuk di tabuk, ang labar kai khe ang 7 bosorni pore ang rabar raui bwtwi phalkha khe ang rang masa hinwi nwng puito khaiwi to rabar kaina bwle. Nwng samung le khlai khano thik no rabar kai kha, nwng aro puito se kwrwi. Rabar kai phano ma de masa no masa ya hinwi nwng kisa misa adang masang khlai rwkha khe nwng ma masa no, ihi, masa ya. Nwng Poito khlaima baino rabarno kaio, haikhe 7 bosorni pore bo bwtwi rio, haikhe tei bono phalwi se ma chao, hinkhe chwng aro poito bo tongo tei samung bo tongo, haikhe se chwng Kaitorni mokol kaham wngo. Omo bo o topic no nang sai tongo. Hallelujah, haikhe tei norok srai srai wngkhana tabuk le, tei norokno paiphlai tei hambai yapharo paithak jora khanai tongma bagwi, tei ani Hayung TV YouTube channel o jesuk mansak norok bo share khalai lai di, haikhe Kaitorni kokno YouTube ni hoitel phano kwplai khe pilai yano. Hallelujah, tei Kaitor lobjak thung, bini hamjakma khairokma paiphlaiya, tei norokno ani paiphlai tei hambai yapharo Jisuni mung jotono se kotor kuchuk kaham khe lobjak thung. Amen.